ada 2 squishy. Ini tuh baru juga sih. Nah, sebelum mulai kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe, oke? Dan oke lah, dukung drama ya. Aku tuh punya squishy coklat kayak ini dan sangat enak. Oke, kita buka ya guys. Nah, jadi aku udah buka squishy-nya. Ini ya, enak banget ini. Wow, ini tuh kayak beneran. Harumnya tuh enak banget. Nih, di sini tuh ada kayak mesis atau cherry atau kayak krimnya gitu dan strawberry. Juga ada coklatnya. Ini tuh aku belinya 15.000. Nih. Oke, last yang kedua. Jadi aku punya squishy ini kecil harganya